Free, bơni abih bang wai ƀing ƀôn sang khăp hiêng hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi jĭt lĕ biă amăng hơdip ană ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn hơdră kơ mă bruă ƀing kơnuk kơna Yuan ră anai ñu tŭng rơdêh kơ rơdêh nua ƀiă. Ñu mă rơdêh mŭt ngŭk sĭ pă anih lŏn čar tơpơngư. Lu mơnuih blơi. Laih dơ̆ng krăp mơnuih blơi hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu krăp mă ƀơi lŏn. Laih dơ̆ng brơi pha prăk, laih dơ̆ng ƀu hloh prăk, blơi anŭn mă ñu mă. Rơdêh thanh tra ñu dưm brơi sĭ. Čar pơkŏn dơ̆ng, lu bruă kơ ñu sĭ, kơ tơlơi ñu mơñă anai dơ̆ng, kơ tơlơi rơdêh răm. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă ta ƀuh mơ̆n wa. Anŭn ta ƀuh lu ta kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu ngă hơdră kơ ană ƀôn sang. Hơnai thâo thâo ñĕt ñu lĕ ană ƀôn sang Dega ta yơh kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip. Abih bang bruă rơdêh, rơdêh kơ ñu mơ̆n tui hlơi ñu kiăng mă. Ñu či mă mơguah mă, mă tlam mă. Anŭn ta ƀuh hơdră khua Yuan tơlơi djă bruă anai, khua ƀing ñu ñu hiư̆m pă, ñu pơtrŭn hơdră blâo, phrâo. Anŭn ƀu kiăng ih đĭ ôh rơdêh, ăt ñu dưi nao kiểm tra pơ sang mơ̆ rơdêh hmâo hră hă. Ƀôdah rơdêh ih chính chủ mơ̆. Ƀu. Anŭn rĭm plơi hơnai, tŭ rŭng kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn kâo mơ̆ hmâo rup video ƀơi lŏn anai brơi ană ƀôn sang ta sem lăng, tơlơi pơhiăp Yuan anai. Kơnơ̆ng đang ñu yơh jơ̆ ană ƀôn sang mơ̆ hmâo djơ̆ ôh, lĕ tui soh. Anŭn tui soh ta ƀuh tơlơi rup rơdêh anai pă, ñu pă ñu pia rơdêh anai. Tơm čuk hĕk, ñu lui rơdêh ană ƀôn sang. Ƀu brơi mă lui čao biă laih dơ̆ng. Pơkă, dah ih nao mă ih rơngiă prăk, prăk ñu wai anŭn mơ̆n, prăk anŭn ñu tơm rơdêh mă biă anŭn. Rơdêh nua lu kăn thâo anai, nua biă kăn thâo kơ lui biă anai. Ƀing kơnuk kơna ñu ngă. Anŭn lăm ñu mă rơdêh ƀơi lŏn rơdêh anŭn 3 triệu kơ blơi, samơ̆ ñu phak 6 triệu. Rơdêh lĕ kơ blơi 6 triệu ñu phak 12 triệu. Anŭn rơdêh lui đôč yơh, ñu kiăng blơi rơdêh lŏng dơ̆ng. Anŭn rơdêh anŭn lĕ jing rơdêh anŭn ñu mă đôč, laih dơ̆ng ñu blơi prăk lŏng lĕ tơ ñu mơ̆ ƀơ̆ng. Yua anŭn mơ̆n ta grăp mơnit, grăp hrơi, grăp mông mĕt wa ană ƀôn sang Dega ƀu ƀuh kơ tơlơi anai. Yua hơget mơ̆ lĕ ƀu ƀuh lĕ, kơnơ̆ng thâo hil đôč. Tơdah ƀing ih kơsem lăng lu hơdră. Kơ Yuan anai ƀing ih mơnam dŏ, mơnam gir hăng tơ ñu ôh, yua ană ƀôn sang. Anŭn mơi ƀuh tơlơi anai lu ană ƀôn sang ră, iâu ră kơ mơi ruă ruai hiư̆m pă Yuan anai. Tơdah mơi hmâo tơlơi dưi, tơdah mơi djă thâo pŏk, brơi phao, mơi pơnah hĭ Yuan anai. Ƀu dưi ană mơi nao ngă hma, đa čăt ia anai. Đa nao pơ hma, đa nao phung anai. Ñu găn mă abih bơlan. Hơnai kơ yua thŏng ñu hơnai lĕ ƀu kiăng ƀu djơ̆ ih đuaĭ liăn kơ klŏk ôh, ñu mă. Ih đuaĭ mơ̆ng liăn mơ̆ng plơi ñu mă mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi video anai. Dân hơn là cái tình cảnh hành động hợp lý thì không hợp pháp, mà hợp pháp thì không hợp lý. Tôi lấy ví dụ ngay trong cái lĩnh vực giao thông đường bộ, việc cắm mốc hạn chế tốc độ đang đẩy cánh tài xế vào cái tình cảnh như vậy. Cụ thể, xe chạy chậm trên những con đường được xây dựng, được nâng cấp để chạy cho nhanh là hợp pháp nhưng không hợp lý. Còn làm điều ngược lại thì hợp lý nhưng lại không hợp pháp. Khi cái hợp lý và cái hợp pháp xung đột với nhau sẽ tiềm ẩn nhiều cái hệ lụy. Có ba cái hệ lụy dễ nhận biết, đó là: thứ nhất, việc kỷ cương phép nước khó được tuân thủ, vì cuộc sống bao giờ cũng đòi hỏi phải hành động theo cái hợp lý. Nếu pháp luật không cho phép làm điều đó thì người dân tìm cách để lách luật hoặc trốn tránh việc tuân thủ pháp luật. Thực tế cho thấy không có gì làm phiền người dân hơn là cái tình cảnh. Yua anŭn yơh kơ tơlơi ƀuh abih bang hơdră. Kơnuk kơna yua ñu yua hăng tơlơi phiăn. Samơ̆ ñu mă bruă ƀu yua hăng tơlơi phiăn ôh, ñu lĕ truh kơ tơlơi. Lĕ djơ̆ kơnuk kơna, lĕ tơlơi ană ƀôn sang soh. Djơ̆ ană ƀôn sang, lĕ kơnuk kơna lĕ soh. Anai dua ñu lĕ, ñu ƀu djơ̆ bit ôh. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang hơnai lĕ ƀu hmâo, Yuan pia mất lòng tin với Đảng. Yua anŭn ană ƀôn sang ƀu hmư̆ tơdah Yuan ƀing kơnuk kơna kơ anai. Yua kơ lĕ, yua tơlơi phiăn ñu ngă anŭn ƀu djơ̆ hmâo tơlơi hrăm ar ñu či. Kiăng mơ̆ng tơlơi hrăm ar, tơlơi bộ luật dân sự ñu bộ luật giao thông. Liăn yua iâu liăn quốc lộ. Anŭn ƀing giao thông kơnơ̆ng ñu rô rai, ih đuaĭ mơ̆ng liăn quốc lộ tơdah mă. Ih ƀu hmâo trŏ đon anai, tăp năng tĕ, tơdah hmâo signal anai. Laih dơ̆ng, ƀu hmâo mơnil anai, ñu phak. Ñu găl. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, nao pơ hma, nao pơ čư̆, ñu kiăng pơ čư̆ anŭn. Nao mơ̆ng ia, ñu kiăng tơ̆ ia. Hiư̆m pă lĕ luật giao thông anŭn. Djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn ñu. Huĭ dah mơi ruă ruai kah ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang ih lăng wơ̆t mơ̆ng tơlơi luật giao thông, luật đường bộ. Ih ƀuh. Kơ tơlơi phiăn, bộ luật dân sự, bộ luật tham gia giao thông. Anŭn arăng pia đường quốc lộ, đường giao thông. Pơ anai lăn ană ƀôn sang rô, ană ƀôn sang rô kơ hma đôč. Hiư̆m pă. Lăn ană mơ̆ng ngă hă ƀôdah lăn ană ƀôn sang. Anŭn yơh. Tăp năng rô lăn kơ ană hma đôč tơtuar đơ̆ng anai đôč. Kơ mơ̆ng rŏk, nao truh hma kơ dih, ñu kiaŏ nao mă truh hma. Anŭn tơlơi luật lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu lợi dụng tip lĕ luật. Anŭn rơdêh tơm rơbâo, tơm rơtuh boh, tơm rơpăn, rơdêh anai hiư̆m pă, pă ñu pơyang ñu tăm. Ñu mă rơdêh anai yơh, ñu sĭ. Kơ tơlơi mă mŏk anai dih sĭ čar dih, sĭ čar anai, lĕ tăp năng ñu mă kơ lĕ anai dơ̆ng mơ̆n, ñu tơ̆n trang kơ lĕ sĭ ană ƀôn sang dơ̆ng mơ̆n ñu. Ih ƀuh. Anŭn ană ƀôn sang đa rơdêh 6 triệu. Lĕ ñu phak 12 triệu, ană ƀôn sang lui. Pơ ană ƀôn sang lui hĭ, blơi rơdêh lŏng dơ̆ng, rơdêh lŏng čŭp tơm ñu sĭ 20 triệu, 40 triệu rơdêh lŏng, rơdêh phrâo dơ̆ng. Rơdêh phrâo dơ̆ng ñu ngă mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi mơneč Yuan ngă kơ ană ƀôn sang Dega ta. Tơlơi lăn mă. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ană ƀôn sang, kơmơi tui kơmơi pô mơi ƀuh. Hiư̆m pă hơdră kơ tơlơi ngă bruă kơ Yuan anai kiăng ñu thâo kơhmal, ñu thâo huĭ. Hiư̆m pă ană ƀôn sang ta tơbrơi kiăng sa pran sa jua. Anŭn mơi brơi ih ƀuh anai kiăng rơbat pran jua kơ tơlơi hơdip ană čar kơmar ta anai ƀuh mơ̆ tơlơi tăp năng. Lu mơnuih yua hil kơ Yuan, samơ̆ ƀu thâo nao ngă. Lu mơnuih ƀu kiăng ôh hơdip hăng Yuan, samơ̆ ƀu thâo đuaĭ. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang bruă kơnơ̆ng pơmĭn ñu ƀu thâo hiăp pô dih hiăp pô anai, yua anŭn ñu či ñu lui djai drơi kơ ñu pô. Tăp năng thâo bruă, săp či ngă ƀu găl, tăp năng găl yơh ngă, săp či đuaĭ lĕ ƀu dưi. Đa lu mơnuih ñik ñak bruă wê, tơdah kơ kiăng hmâo pran jua, kiăng kơtang hmâo khĭt kơ rĕp anai yơh hiăp hăng Yuan. Anŭn ih ƀuh laih, sĭ tơ hiăp. Ih tŭ pơblah tơngan ñu tui hluai ñu kiăng yua ih. Sai huă ñăm ƀơ̆ng kuah tlam ñu thâo mơ̆n. Rơdêh ih đĭ tơm hrơi, ih đĭ nao pơdih nao pơ anai ñu ƀuh ih. Yua kơ lĕ, yua thŏng ƀing tơpul mă bruă ƀing pơngăn hơnai, kơnuk kơna hơnai lĕ, dŏ hrăm hăng ană ƀôn sang tăm yơh. Hơget ană ƀôn sang ngă thâo ih. Anŭn mĕt wa. Anŭn ta anăm mĭn anăm mui ôh abih bang bruă ƀing ih kiăng pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu, brơi ih thâo hmâo tơlơi mĭn. Hiư̆m pă hmâo tơlơi mĭn, brơi ih sa tơlơi mĭn sa ai. Anăm dŏ hơdip hăng Yuan ôh. Hơdip hăng Yuan ih lĕ ih mơdrŏng, ƀu hmâo mơdrŏng ôh abih bang bruă grăp mơnit grăp hrơi ih dŏ đom hnơ̆ng kơ ñu. Tui kơ hmư̆ ruă ruai ană ƀôn sang ta anai. Tla Yuan tla djăp laih blan anai, thŭn anai. Ih mă dơ̆ng čan, čan lĕ thŭn tơi dơ̆ng. Čô čan nanao yơh. Ƀu ih sĭt tla hơwăt lĕ ƀu hmâo prăk tla. Ƀu hmâo tui ih dơ̆ng 50 triệu anai yơh. Ih tla mơ̆ blan anai tơ 50 triệu, ih lĕ thŭn tơi dơ̆ng, thŭn tơi ih čan thêm dơ̆ng 50 triệu dơ̆ng mơ̆n, jing 75 triệu laih. Ih ƀuh. Yua anŭn grăp thŭn tơ amĭ ama tơ, ơi yă ta anai nă, truh ană, lĕ truh ană, truh či čô, tla hnơ̆ng Yuan anai ƀu thâo abih ôh či. Đom nanao ih Yuan. Đơđa lĕ lu đơi hnơ̆ng anai hiư̆m pă Yuan mă lŏn ih ta. Yua anŭn yơh kơ mơi ruă ruai anai, abih bang bruă kiăng kơ̆t tŭ yua kơ mơi lĕ, yua dah mơi ruă tơlơi anai brơi ih hmâo pran jua ih hil, thâo hil kơ Yuan, ih thâo ĕp jơlan, ih thâo pơmĭn, kơdơ̆ng kơnuk kơna Yuan. Ƀu djơ̆ kơ mơi lĕ kơdơ̆ng kiăng tơ ih djă rơbŏk djă phao dơ̆ng anai mơ̆, pơkơdơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp, ră anai hăng tơlơi pơhiăp, kơ mơi kiăng ih sem lăng tơlơi phiăn ñu lui biă. Ƀing ih tui yơh, kơdơ̆ng hăng tơ ñu mĕt wa. Tơdah ƀing ih ƀu thâo tơlơi phiăn ñu ôh, ƀu thâo tơlơi phiăn kơ tơlơi luật pháp ñu ôh. Ƀing ih ƀu dưi ngă sat, ƀing ih ƀu dưi hơdip hăng ñu ôh. Tơdah ih kiăng hơdip hăng Đảng Cộng sản Việt Nam, ih khŏm thâo tơlơi phiăn ñu. Bộ luật dân sự anai. Bộ luật hình sự anai, bộ luật kơ tôn giáo anai, bộ luật đất đai anai, ƀing ih khŏm thông qua abih tơlơi. Bộ luật hiến pháp ñu ih khŏm thâo. Anŭn kah ih dưi hơdip. Samơ̆ ih hơdip hăng ñu ih thâo laih, tơl ih hơdip hăng ñu ih anăm hyu mơnuih tơpul lu, ih anăm mŭt tơmah kơ ñu. Ih kơnơ̆ng hơdip pơ sang ih, ană ƀiă ih, laih pơ hma ih, hma pơ sang, hma pơ sang. Anŭn kah ñu ƀu dưi ngă jrao ih. Tơdah ih thâo lu tui anŭn lĕ, ñu ĕp mơneč ñu ngă jrao kơ ih. Anŭn yơh hơdip lŏn čar Việt Nam, hlơi mluk kah tui hơdip lŏn čar Việt Nam. Ƀing rơgơi ƀiă sĕt anŭn lĕ, hiư̆m pă ñu mơñi yơh. Tui anŭn yơh dơi mĕt wa. Lŏm ta tơlơi hơdră ruă ruai, ta ƀuh, mŭt ning mă. Anŭn mông anai bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang, anŭn čih kơ anŭn tơlơi gleh. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi Jrai News Free, kơkuh bơni ta ƀă lŏn ta, ih sem lăng, tơlơi đung đung anai. Bơni abih bang.